The Pacific Loon or Pacific Diver, Gavia pacifica, is a medium-sized member of the loon or diver family. The Pacific loon, previously considered conspecific with the similar black-throated loon, was classified as a separate species in 1985. The genus name Gavia comes from the Latin for sea mew, as used by ancient Roman naturalist Pliny the Elder. The specific epithet pacifica is Latin for the Pacific Ocean, the term meaning peaceful. The phylogeny of this species is debated, with the black-throated loon and the Pacific loon traditionally being considered sister species. Whereas a study using mitochondrial and nuclear intron DNA supported placing the black-throated loon sister to a clade consisting of the Pacific loon and the two sister species that are the common loon and the yellow-billed loon. In the former phylogeny, the split between the Pacific loon and the black-throated loon is proposed to have happened about 6.5 million years ago. Breeding adults are like a smaller, sleeker version of common loon. They measure 58 to 74 centimeters, 23-29 in length, 110 to 128 centimeters, 43 to 50 in wingspan, and weigh 1 to 2.5 kilograms, 2.2 to 5.5 pounds. They have a gray head, black throat, white underparts, and checkered black and white mantle. The black throat has purple reflections. Non-breeding plumage is drabber with the chin and foreneck white. Its bill is gray or whitish and dagger-shaped. In all plumages, lack of a white flank patch distinguishes this species from the otherwise very similar black-throated loon. The Pacific loon can be differentiated from the red-throated loon in winter by the latter's paler look. The fact that the red-throated loon has less of a contrast between both the crown and hindneck in the throat, and the bill that looks to be upturned. Like other GABA forms, the Pacific loon's legs are located towards the back of its body, making it difficult for it to walk on land. The leg placement helps the loons efficiently forage for food underwater. The physiological structure of the Pacific loon makes taking off from land practically impossible, and the loon requires 30 to 50 yards on the water to successfully attain flight. This distance requirement for takeoff limits the number of lakes the Pacific loon can realistically breed and forage on. The Pacific loon most actively calls in the spring and summer and has a wide range of calls. When feeding, the Pacific loon may produce an arc-like vocalization, a sharp, short call. Additionally, the Pacific loon has a call similar to that of its relative, the common loon. It is a loud, eerie ululi whale or yodel that can travel for miles and is typically heard during the loon's breeding season. The loons can also make short and harsh coke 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 calls, along with a range of other smaller cackles, growls, barks, and clucking noises. El colimbo del Pacífico o buzo del Pacífico, Gavia pacifica, es un miembro de tamaño mediano de la familia de los colimbos o buzos. El colimbo del Pacífico, anteriormente considerado conespecífico con el colimbo de garganta negra similar, se clasificó como una especie separada en 1985. El nombre del género Gavia proviene del latín para mar miu, como lo usó el antiguo naturalista romano Plinio el Viejo. El epíteto específico pacifica es el latín para el océano Pacífico. El término significa pacífico. La filogenia de esta especie es objeto de debate, ya que el colimbo de garganta negra y el colimbo del Pacífico se consideran tradicionalmente especies hermanas. Mientras que un estudio que utilizó ADN mitocondrial y de intrones nucleares apoyó la colocación del colimbo de garganta negra como hermana de un clado formado por el colimbo del Pacífico y el colimbo del Pacífico. Las dos especies hermanas que son el colimbo común y el colimbo de pico amarillo. En la filogenia anterior,
se propone que la división entre el Colimbo del Pacífico y el Colimbo de Garganta Negra ocurrió hace unos 6,5 millones de años. Los adultos reproductores son como una versión más pequeña y elegante del colimbo común. Miden 58 a 74 centímetros, 23 a 29 pulgadas, de largo. 110 a 128 centímetros, 43 a 50 pulgadas, de envergadura y pesan 1 menos 2,5 kilogramos, 2,2 menos 5,5 libras. Tienen cabeza gris, garganta negra, partes inferiores y manto cuadriculado blanco y negro. La garganta negra tiene reflejos morados. El plumaje no reproductivo es más monótono con el mentón y el cuello blancos. Su pico es gris o blanquecino y tiene forma de daga. En todos los plumajes, la falta de una mancha blanca en el flanco distingue a esta especie del somorgujo de garganta negra, por lo demás muy similar. El bribón del Pacífico se puede diferenciar del bribón de garganta roja en invierno por el aspecto más pálido de este último. El hecho de que el bribón de garganta roja tiene menos contraste entre la corona y la nuca y la garganta, y el pico que parece ser volcado al igual que otros gaviiformes. Las patas del colimbo del Pacífico están ubicadas hacia la parte posterior de su cuerpo, lo que le dificulta caminar sobre la tierra. La colocación de las patas ayuda a los colimbos a buscar comida de manera eficiente bajo el agua. La estructura fisiológica del colimbo del Pacífico hace que despegar de la tierra sea prácticamente imposible, y el colimbo requiere de 30 a 50 yardas en el agua para alcanzar el vuelo con éxito. Este requisito de distancia para el despegue limita la cantidad de lagos en los que el colimbo del Pacífico puede reproducirse y alimentarse de manera realista. Punto. El bribón del Pacífico llama más activamente en la primavera y el verano y tiene una amplia gama de llamadas. Cuando se alimenta, el bribón del Pacífico puede producir una vocalización similar a un arca, una llamada corta y aguda. Además, el bribón del Pacífico tiene una llamada similar a la de su pariente, el bribón común. Es un gemido o canto tirolés fuerte, espeluznante, o lulee que puede viajar por millas y generalmente se escucha durante la temporada de reproducción del bribón. Los bribones también pueden hacer llamadas cortas y ásperas de «coc, coc, coc, coc», junto con una variedad de otros cacareos, gruñidos, ladridos y cloqueos más pequeños.